Nu ka ta dukɔwo le ɖoɖo vɔ̃wo wɔm, eye dukɔwo le ŋugbe ɖom ɖe yame? Anyigbadzifiawo tso, eye dziɖulawo ƒo ta kpli, ɖe aɖaŋu ɖe Yehowa kple eƒe amesiamina ŋu be, Mina míatso woƒe kɔsɔkɔsɔwo, eye míatu woƒe kawo ɖa le mía ɖokui ŋu. Ame si bɔbɔ nɔ dziƒowo la le nu kom. Yehowa le alɔme ɖem le wo ŋu. Tete wòaƒo nu na wo le eƒe dɔmedzoe me, eye wòado ŋɔdzi na wo le eƒe dziku me be, Meɖo nye fia ɖe Zion, nye togbɛ kɔkɔe la dzi. Maƒo nu tso Yehowa ƒe sedede ŋu. Egblɔ nam be. Vinyee nènye, egbeae medzi wò. Bia tanye se, eye mawɔ dukɔwo wò domenyinui, eye anyigba ƒe mlɔenuwo azu tɔwò. Atsɔ gakpo agbã wo, eye akaka wo abe zemela ƒe ze ene. Eya ta azɔ mi fiawo, midze nunya, mi anyigbadziɖulawo, Woɖo afɔ afɔta na mi hee, mitsɔ vɔvɔ̃ subɔ Yehowa, mitsɔ dzodzo nyanyanya gbugbɔ eƒe afɔ, ne magado dɔmedzoe eye miatsrɔ̃ le mɔ la me o, elabe eƒe dɔmedzoe flana kabakaba. Woyra ame siwo katã sii tso la.